Le monsieur nous parle de la semaine et il parle de comment on peut payer en Turquie. Et j'apprends qu'on peut payer en euros. J'ai pété mon crâne, bordel. Sur les 150 € que j'ai ramené, j'ai perdu 40 balles. Ainsi qu'il y a un pourcentage de prix quand tu échanges de l'argent. Comment dire que j'avais le seum, hein, voilà, d'avoir perdu 40 balles. J'ai pas été la seule dans cette galère, le reste de la famille d'Anouen ont aussi perdu et bien plus que moi. On a tous mangé notre mort.